Kaduangal doning na binaryo, parangal kang San Jose. Panalangin kang San Jose. Ganakan mo, o esposo ning Birhen Maria, king kapilan man, pameramdam karingkeka, papayampon, at manyawad king kekang pamanantabi at saw, ayemo sa pekiramdaman, at dininan katuparan, kinmit mong tiwala, king kekang upaya, mamirapal kong lalapit keko, at manyawad king kekang pamagkanlong, tingisan mo o tala, tatang ning manyaklong king yato, ing kanakong mapakumbabang panalangin, at king kayapan, pakiramdaman mo't pakibatan, ing kakong dalong at aduan. Amen. Nobena kang San Jose. O nuan a San Jose, ing talapagobra, makilamalambot ang pusong igpa, tapat at alaingat ng Jesus, ing kalinis-linisan na esposo ng Indoning Diyos, ipanigapo ko, abayanan mo kung mamuri king Diyos igpa, king kapamilatanin kayang dibinong anak, amete king krus at sinubling medye, pasibayo, banari na king bayong biye, kapamilataning banalalagyo ng Jesus, makyabe kang manalangin ke kami, banapakyabutan mi king alanganggang igpa, ing kekang pamangailangan. Meging taksil ke king kukupas sa lubod ng Diyos igpa, pagparalampumi kang Jesus, ing kayang pakalulu at lunos, para ke kaming kayang kapatad. Kalibugtan ning ngarapan ng Diyos, emo sa kakalingwan ng lugma, ring magkakasakit, detang manalangin, detang manangis, kapamilataning kekang panalangin, at ning kekang esposa, ing nuwan na Birhen Maria, pagibatana sa ning lugod ng Jesus, ing kekang aklis, king mit mong kapaninayan. Amen. Ing panalangin para king Kaduangaldo. O maligayang San Jose, metong kang malambis at malugod at tata ampong asawa, nung palibuntok at bagsik ning kekang pangatao inyang minhiral, metene sana kapamilataning pamamasibas batu ni Maria, uling mabuktot ni bayo kayo paman miyabe, dapot meging mabagal ka king pamimwa. Te kasuri at tinimbang mong masalese, ing sablang me palyari. Kanita me ikit kikimot, ing gamat minging pa, inya tinggap me at peki kasalan i Maria. Tinggap miya naman ing anak ayat tiyok ing sepukunan, ayanting sarili mong daya ampong laman. Dirinan meng lagyu, ing lagyong binye ni Anghel, bayo ya pa mi pangagli. At tiyupa mo kilog ning atyan ning imano, pinamdamana na ing lambis mo't lugod kaya. Mekat, kabang daragulyo, kabang kikilikan, tatayran, pakyalungan, at tuturuanan me, pinamdamanan masolo, ing lambis mo't pakamal kaya. Ulinita karing kapatad ming magsala, may wala at migwala lunos, ampon pakalulu ing pepakit na. Sopan mo kesana, banding puso mi, maging mapaglunos la, mapamakalulu, kawangis na ning keka. Amen. Litanya ng San Jose. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami. Diyos igpabanwa. Pakaluluwan mo kami. Diyos anak kami nyaklong king yato. Pakaluluwan mo kami. Diyos Espiritu Santo. Pakaluluwan mo kami. Santa Trinidad meto nga Diyos. Pakaluluwan mo kami. Santa Maria. Panalangin mo kami. San Jose. Panalangin mo kami. Tanyag ay anak ng David. Panalangin mo kami. Ningning ning Patriarkas. Panalangin mo kami. Esposo ning Induning Diyos. Panalangin mo kami. Kalinis-linisan na protektor ning Birhen. Panalangin mo kami. Talayingat ning anak ning Diyos. Panalangin mo kami. Masigasig talapan luwalo ng Kristo. Panalangin mo kami. Pamuntok ning Sagrada Familia. Panalangin mo kami. San Jose ing pinakamakatuliran.
kapihan. Panalangin mo kami. San Jose, impinakakosyang. Panalangin mo kami. San Jose, ingkat mong tetagan. Panalangin mo kami. San Jose, ing kalinis-linisan. Panalangin mo kami. San Jose, ing makatarungan. Panalangin mo kami. San Jose, ing alang kapara king kapamintuan. Panalangin mo kami. San Jose, ing mitmong katapatan. Panalangin mo kami. San Jose, salamining katyagan. Ipanalangin mo kami. San Jose, malugod king kalukan. Ipanalangin mo kami. Modelo ring talapagobra. Ipanalangin mo kami. Ligaya ning Aldo-Aldo, pami biye-biye. Ipanalangin mo kami. Talayingat ding birhenes. Ipanalangin mo kami. Tetagan ding familia. Ipanalangin mo kami. Mapamatula ka ring magkakasakit. Ipanalangin mo kami. Patron ding maging alo. Ipanalangin mo kami. Takot ding demonyos. Ipanalangin mo kami. Protector ning Santa Iglesia. Ipanalangin mo kami. Personahe ning kapayapan. Ipanalangin mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. Ikabos mo ke o Ginoo. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. Ikabos mo ke o Ginoo. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. Pakaluluwan mo ke o Ginoo. Gewa ning hari ning keyang bale. At talapanlualo ning keyang pibandyan. Manalangin tamo. O O Diyos, king kapamilataning kekang malugod akala matupaya, pinilimi ing nuwan na San Jose, maging esposo ning kekang kabanal-banala na Indo. Ipabal mo sa ke kami, yayin maging kekeng talapamilatan banwa, at aketi sulip, gagalang miyang anting kekeng protektor, ikang mabibiyet mangari, manggaman kapilan. Amen. Igpami at yukabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan niyang lub mo ke tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo-Aldo, ibiye mo kaya kami, king Aldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi keka. Antiing pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. E mo kaya pa isaul kintoksu. Nune ikabus mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. King lagyo ningig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Maya pagat panapon Afternoon po. po. Talakad tamo po, kanta tayo, ing Nuana San Jose. Nuana San Jose, patulunan mi, ikay ngausan mi, lubos saligan mi, pablasang tapat kang mamilatan. Kekeng sabla, king grasya, mirit kan, yawat mo keng pakalulu, king anak mong Jesus. Nuana San Jose, patulunan mi, ikay ngausan mi, lubos saligan mi, pablasang tapat kang mamilatan. Kekeng sabla, king grasya, mirit kan, yawad mo keng pakalulu, king anak mong Jesus. Kilagyo ning ipang, poning anak ang poning Espiritu Santo. Amen.
Kasi bayo po maya pa sisilim po kay kayongan. Tsuta na po keng kadwa ng aldon, ing kay katamong na binaryo, parangal king kapiesta ng Apong San Jose. Yung pong kay katamong mas presider ngeni, alangaliwa, ng Reverend Father Ramon V. Torres, Assistant Director ng Archdiocesan Commission on Catechesis. Kaniti pong misa, yabi atala karing kay katamong panalangin ding makatuking kapagnasan at kayadwanan. Pasalamatan da rin kay katamong mas sponsors, ngini, ding Unisite Subdivision, ding University of the Assumption Grade School, at ding Lindale Academy. Thanksgiving Mass, karing Alejandra Pinpin and family, Dan and Presi Yutok and family, Ronald and Princess Ocampo and family, Peter Yap and family, Archery Bondok and family, Nonong and Viring Manaloto and family, Angeles Argao and family, Lawrence and Cherry Puno and family, Leonie Lumbang, Anton and P. Velasco and family, Polly Ann Velasco and Marites and Centinea Velasco, Carmelita Mileto Campo and family, John Paul Manalang, Ezekiel and Angelica Santiago and family, Resty and Leia Bungay and family, Remedios Gomez and family, Jay and Marites Arceo and family, Victor and Conching Kubakub. Special intentions, de Ernesto and Neneong, Regalada Lopez, Sheila Sampang, Villamor and Rizalina Tolentino, Manny and Aricel Nagit and children, Nixon and April Lozano, Gutierrez family, Boy and Lisa Argao, Gerly Legaspi and family. Para king birthday ng Ramil del Pilar. Para king quick recovery and complete healing ng Mrs. Erlinda Tonggol, Epepanya Lawok, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Dolores Velasco, Ferdinand Asuncion, Benigno Galang, Remedios Mangulabnan, Margarita Balingit, Annette Espino, Revelyn Yap, Eleanor Yap, Fatima and Joseph and family. Timurin po karing kapatid tamong may ngayanong unabye, lalong-lalo na Jesus and Adoracion Canlas, Jose and Virginia ko, Maria ko, Jesus and Merenciana Canlas, Charles Henry Espiritu, Reynaldo, Dr. Robert Flores, Francisco Gomez, Melchor Flores, Mariano and Julita Kong, Francisco and Lolita Bungay, Angel and Feliz Sapanta, at ding sablang Kaladua, King Purgatorio. Talakad tamo po at makyabe king dalit apamuklat. San Jose at alapag-obra, sipagan mo walang kapara, kikap-kapatan na pusan dakang, kabiyayan mi pangadibulang, kikabanalan tukyan dakang, pamilya mi pangadibulang, patulunan dari magobra, obrang tahimik at mabunga, ing pamanalastas mo't kabyasnan, digdagan mo pang kabanalan. San Jose, banalan tukyan dakang, pamilya
katapatan na pusan taka, pamilya mi panadimula, king kabanalan tukyan taka, pamilya mi pangadimula, kay kaming tala pamilatan, mananong iyatan mo kengan, king kayaryanan in Diyos anuan, apaninasan mingan kamtan. San Jose at talapag obra, sipagan mo walang kapara, king katapatan na pusan taka, kabiyayan mi pangadimula, king kabanalan tukyan taka, pamilya mi pangadimula. King lagyuning igpa, apo ning anak, apo ning Espiritu Santo. Amen. Ing ginumalatili ake kayo. At kekan timurin. Ing tune pamakiramdam, king amano ni ngapong Ginoo, pamagtiwala king amano na, at pamaminto, kalupa ning tahimik, akapamintuan ng San Jose. Busan tamong iting nobena ng San Jose, tayra na katamo king malalam, akapagmasusyan, kaniting panahon ning Kwaresma. Batamong maging karapat-dapat kaniting pamagdaon, kaniting kadwang nobena, si Shantala ning kakatang kasalanan, manyawad tang pakalulu king Ginoo. Magkumpisal ko king Diyos ang mayupayang totoo, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip amano at dapat, at mayaliwang kakulangan. Uling ito'y panigapuko, kang Santa Mariang Kapilan Mandiren, karing sa Blanganghel Lampong Santo, at kay kayo kapatad, panalangin niyo ko king Diyos, sa ginutamo. ing Diyos ang mayupayang totoo, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, dala na katasana, king Bie Alanganga. Amen. Eleison, kinupakalulu, kinupakalulu, pakaluluan mo kami. Kriste eleison, Cristo pakalulu, Cristo pakalulu, pakaluluan mo kami. Kyrie eleison, kinupakalulu, kinupakalulu, pakaluluan mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming miglalang, di na lamang bayong biyeng yato, kapamilatan din kaya kang sakramento, ikamisa ng bibilog king Santa Iglesia, sumulong kami king kekang biye, manatiling tatanggap king sawop mo, kabang at yuke paketi king yato,
Kaliting nobena mi parangal kang San Jose. Turo mo kaming makiwangis king kayang tahimik, kapamintuan ka rin kaya kang amano. Tiadwan mi, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isayas. Nga naning Gino, lalangkong bayong yato at bayong banwa, lubos ng makalingwan ing milyari king nilabas. Magsaya kayo at tumula king kapilan paman, king ulining kanakong lalalangan. Mangat mo yan tula imbayong Jerusalem, akana kong lalangan at maging masayala ring memalena. Mikat mo ang kuntula ulinaning Jerusalem at ding memalena. Nilako na intangisan ka rin, mawala na ing kagutgutan. Enalamate ring anak, abingot, at kumabayabye, imbalang metong at metong, agpang kingsukad na nimbyena. Mabilang lang anti kayanakan paretang miras, kingidad adinala na banwa, mga baldugan, kimperusan kula, retang mete, bayo ing edad ay ta. Malalakad lang balera at maging tuknangan dala, ela maging tuknangan daring aliwan tao. Mitatag lang mulahan at ubas at nabagnan doring bungara, ela liwa ring minom king katas ubas. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Puryanda ka, O Gino, uling linigtas mo ko. Purianda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Puryanda ka, O Gino, uling niligtas mo ko. Emo pein tulot, ing tumula ka, kakong kalaban king kakong kabiguan. O Gino, linigtas me ing biyeko king kamatayan. Emo ko'y nabe ka rin padulong naning kutkutan. Purianda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Pagkantayan kapuryan ing Gino, ikong sablang tapat, eyo kakalingwan pasalamat king banal alagyuna, sa ugli mo ing muana, kabang-kaba ing ganakana, karas ning bengi, mapalyaring ating luwa, dapot datang ing tula. Purianda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Pakiramdaman mo ko sa, O Gino, at malunos ka kanako. Gino, saupan mo ko. Inalilan mong pamanerak ing kakong kalungkutan. O Gino, kakong Diyos, parati kong pasalamat keka. Purianda ka, O Ginoo, uling linigtas mo ko. Parangalantaya po ing mayap a balita. Ginoong Yesus, Ginoong Yesus. Ako ing
pamanyubling niya ating biye nga naning Ginoo, ing maniwala kanako ang gyang Mateo, ngayang pasibayo, ating ninumang mabibye at maniwala kanako, emate kapilanman, paniwalan mo ite. Kaya't Kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ing Ginoo manatili ke kayo, At kekon timurin, pamamasa king maya pabalita agpangkang San Juan. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, may koy Jesus at Bintaya, Galilea. Uling Jesus mismuya ing pepatutu, king ere gagalangan ning propeta, king sariling balen na. Karas na Galilea, tinggap ding matula, ikit na ring tao, ing samlang depat na karing Jerusalem, inyang piyesta ning pamaglagpus, uling meki pamiestala naman. Mibalik ang pasibayo, king Kana, Galilea, nung nagewang alak ing danom. At karin Kapernaum ating metong opisyal ning gobyerno. Masakit siya ing anak ng lalaki. Pintalane inya nga balita na king dinatangye Jesus, king Galilea, ibat king Judea. Pekisabi na king puntalane, sana at pakayapan ni ing anak ng mamamate. Nga nag Jesus kaya, subali mo nung manatili kayong manakit kayong tanda at milagro, kayo maniwala. Nga naning opisyal, tara na Ginoo, pota etanedas nan mabye inganako. May kibat siya Jesus, muli na ka, inganak mo, miya. Peniwala na ning lalaki, ing sinabi ng Jesus, at may koya, kabang pauliya, selubungan dering ipus at sinabi na king kinayap ning anak da. Kitna nala, nung nanong oras siya kinayap ing anak, ngarang may kibat, napun po, king oras alauna, milakoya lagnat ing anak. Kanitana ganaka ning tata, king itaya ing mismong oras, sinabi ng Jesus, ing anak mo miya, inyaya, ating mabilog ng pamilya, meniwalala kang Jesus. Itiya, ing kaduwang milagrong depat ng Jesus, inyang dinatangya Galilea, ibat Judea. Kapatad, ing mayap abalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayap abengi po kay Kongan. Viva San Jose! Palakpakan tayo po kaya katamong patulunan. Bala mo may nahit ang palakpak. Dalupan tayo na yata. Viva San Jose! Kumusta kayo po? Masaya ako pong makisan metong kaya kayo. Kaniti pong kaduwang aldo ning kaya kayong novena kang Hapo San Jose. Baliw po, potang disnan mo na yung edad. Kalupa ko po mag 32 years na ako pong pari. Alata po ba? Balaran ng alawa, mag golden na ako. Alipa naman po, 32 years. Pota pong makanya na kaedad, 3 decades. Rin kaya kang kesal, mag silver na la, mag pearl anniversary na la. Kapilang pa mo po, hinga pong Ginoo, dinila na akong maragulatula, king puso ko. Uling nga ikit ko la, king epiyadya na sitwasyon, data pong kesal ko 29 years ago. Pintalanda ko po, uling next year, mag-pearl 30 years. Kukumbiranda ko po na ako pamuriling pari na
renewal karela, itang mengasal karela, 30 years ago. Kaganakana po ni nga pong ginone. May yama ko pong may karamdam, anyang sabihan na kanako nitang lalaki, amo nga na, ko po wakalingwan, ing homily. At luko pa mo pong banwang pari kanita. Makapal na makapal pa kanita. Ngayon po may goodbye na. Kupuha ka ning maning homily, yung nga na, amo nga na, sinabi po kaya kami, anyang kakasalyo kami, always look at each other as God's gifts to each other. Yung kakalingwan ning lawenying balang metong bilang regalo. Regalo ni nga pong Ginoo, king balang metong. Balo mo, Father, itang sinabi mo nga ita, dadalan miyang miyasawa for the last 29 years, na ang yanging misis ko na yung kay busit niya. Baka maranon, mimimuaya, lalo na po tangalayang pera. O deng babaeng talasawa po tangalalang pera, busit lang eh. Natural mo siguro ita, mag-budget ko po eh. Andiyan namang ima ko. Anyang malati kami, potang alayang pera, medyo makikabusit. Ne po, kuha kalingwan ita nga na, bahalo yun. Yung pa kalingwan, 30 years ko na sinabi, yes, among, we held on to your homily 30 years ago. Ang gangeni, dadalan miya po ita. Kay but, after a few days, ikit ko naman deling kesal ko, mag-silver la po 2 years from now. Aliwa na yung maning kwentura. O ini po yung kwentura. Kaya katamo na mo yun eh. Yung babaeng kesal ko, ako na po babangkitan lagi po takilala yun la. As neking kalagong kalago, yung babae. Yung lalaki, maganakaya. Maganakayang maganakaing lalaki. Anak ka na ako, kaya kalingwan ng homily mo among, anyang kesal mo kaming epiphany. Nanong homily ko, sabi mo ka ako, love is blind. Sinabi ko ba ita? Sabi mo, love is blind kasi yung asawa ko, aburi na ako, ang yang nekalagu, at ako na akong kaganakan. Mita ng palakayarugo, itang love is blind. Hello? Kaya kayo, kaya katamo, king pamakiramdam tamo, king amano ni nga pong Ginoo, atin kayang bitatanam, atin ta kayang daramdaman na humilya, eta kakalingwan, natadalan tamo, kabang-kaba, at maging prinsipyo o aral king bieta mo. Balang sisimba tamo, ating homily, ating aral, nano ka ring aral ng among o nino mang pari at dimdamyo at talagang mitanam ka ring puso't isip yun na ewa kalingwan at magsilbiyang inspirasyon kay katamo. Sana atin. Kaya pong dimdam tamong ebanghelyo, ikit nyo po, itang opisyal ng gobyerno, mo may kiramdam kay ngamano ng Jesus, many walaya. Nga na po ning ginukaya, muli na ka, inganak mo kumayap ya. Mo may kiramdam, many walaya, kay ngamano ng Jesus, kumayap yung anak mo, kumabye yung anak mo, at minuliya, at kaulina, mabyeya, ing kayang anak. Tandaan tamo po, to listen to the Word of God is to put faith in the Word of God. Kailangan po tang makiramdam ka kingamano ni nga pong Ginoo, maniwala ka na yung amanong daramdaman mo, yang magpabanal keka, yang magpakayap keka, yang magpatatag keka. Aliway tang makiramdam ka, mag-enjoy ka, pero eka maniwala. Puta pa namang makiramdam tamo kingamano ni nga pong Ginoo. May kakalugod tamo. Amen. May papamatawad tamo. Amen. Nakamanyigil pautang mo. No, man. No, man. Itang
Mamili tamo mo. When the word is entertaining, when the word is pleasant, mamiyekang wa, tango ka. Pero po tanging amano, medyo, kay po ting sisimba, makanya naman yung pari, pamaramdaman na ako, mo pa yan eh. Mag-react ka pa, pamaramdaman na ka nga mong Paul. Kabuda na kayo pamaramdaman. Mali-mali may biyeyo. Potang mituturan ka king mano ni nga pong Ginoo, pasalamat ka. Uling mga mano yake ka. Ni kay baloyo po, mangumpisal ko kaya kayo Kwaresma naman. Ni kay manaral ko, ing mo munang diling mituturan kayong sasabyan ko, iya ako mismo. Iya ako mismo. Pero, sana, San Jose, palakpakan tayong pasibay, San Jose. Ako po, maragul kong maragula pa mangilala king banalat santong ili. Munang dili, da paborito kay pong santo San Jose. Uling balang simbambengi, nugayarin bitutod Domingo, itang katlong simbambengi, kapungabak. Kaya malilito tamo ling tambengi, mumunaya kitang abak na. Lawen niya po itang December 18. Nano yung ebanghelyo ng simbambenging December 18. Nanuya, tungkol ya kanino? Kang San Jose. Nyapin po, maniwala ko ng San Jose, he did not just listen to the word, he put faith in the Lord. In the word. Sana makanyang tamong makiramdam kingamano ni nga pong Ginoo. Na potang matatats tamo, potang mga mano yamong, manarili yamong at kapilubluban mo mayiyantigya, mga dika at sabihan mo, among, malyari sa kanako, ingging kasmong amano. Aliway tang makiramdam ka, ay, bitura niya yung kasipig kumbali, mo yan. Itang sabihan mo kayong aliwa, oy, makiramdam ka, kaya kaing homily. No, to you, kaya ka. Kaya katamo. At mga dita mo, bang kanita, ingamano ni nga pong Ginoo, magbilagro ya king biyeta mo. Nung makanano yung migbilagro, king anak na ning opisyal. Hello? Makanano yung magbilagro, ingamano ni nga pong Ginoo, king biyeta mo. Makanano? Potang kabang makiramdam ka, magbayo ka. Magbayo ka. Kunan mo na mo yung kasiping mo, migbayo na ka. Migbayo na ka. O sige, mo na kukutnan. Sabihan mo kaya, magbayo na ka. Pota, kwanana na ka. Kasi, salamat po Salamat po. Kasi rin Katoliko kanungeni, aliwana ng klaseng Katoliko. New breed of Catholics. Maselan lang kanu king homilya. Burida kaning homilya, aintindyande, relevantia, makabaldugan niya, at ikambakalan, at bigit king sabla, makuyad niya. Eda na buri rin Katoliko ngeni, inge durot-durot, homilya burida, makuyad, mamalagwalang muli. Ingkutang, we want a good homily. We want a good preacher. The question is, what kind of listener are we? Pota nakatakaburing makaramdam, mga santingayaral, mga santingayamano. Pero do we put faith? Do we put faith in what we hear? Itang ating mitatanam kay katamo. At itang mengari ang panulo at inyang epekto. Aluway tang dimdam mekeni, lumwalya ka rin. Hello? Nanong humili ng among Paul napon. Aluway among Paul, itang kalupa kong mataba, yamong maymay, o nanong humili ng among maymay, at tatandaanan nyo pa? Oh, very good. O nanong humili ng among moon,
Love is blind nga yung kanyan. So, we pray. Ikami po pangadimi, sana potang makiramdam tamo, tune, maniwala tamo, kalupaning pamaniwala ng San Jose. Amen. Amen. Viva San Jose, kekatang patuloy. Talakad tamo, may kiramdam tamo, king amano ni ngapong Ginoo, migunam kaniti, manalangin tamo, paniwalan tamo, ing amano ning Diyos, at bustan tamong iubog na niti, ing bieta mo. Kalupan ning biya ng Jose, ay inubog na ning amano ning Diyos. King balang kayadwanan, pasaop tamo, kang hapo San Jose, nga tamong makibat, San Jose, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. Para karing sablang makibalo kang Kristo, miyan tabayanan lasa papunta king sala ning Ebanghelyo, kapamilataning kekatang lugod Kristiyano, ipanalangin taking Ginoo. Para king mayap a panahon, maging masanting saing pupul at makapagsayala ring sabla, king kanuana ning Dios, ipanalangin taking Ginoo. Para karing pengari, mabiyasa lasanang manalig king Dios, kabang pagmalasakitan dong ang tabayanan ding karelang anak, maging mayap a Kristiyano, ipanalangin taking Ginoo. Para karing katubaleta mo at kayabe king obra, maging pagmula na katasana ning karelang sikanan at akid dasake katamo ing kapayapan at tula ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan daring hanggang pamilyang Pepamisa, din king UA Great School, din king Lindale Academy, at din hanggang pamilyang Manoknangan king Unisite, Yuli no sana king kayarian ng maligaya, ring kapatid tamong miyango na biye, at ipagkalam na saning Diyos, ing katamang sablang kayadwanan at kapagnasan, ipanalangin taking Ginoo. San Jose, ipanalangin. Para kaya katangan po, kaniting kaduwang nobena, mipapangadita mo, baning amano ni ngapong Ginoo, magmilagruya, karing bieta mo, pamakiramdam, mamungang pamagbayong biye, nga tamong manalangin, San Jose, ipanalangin mo kami. O Ginoo, pasiglangan mo kami, kalupaning kapanaligan ng San Jose, karing banal mong amano, manggaman king alanganga. Amen. Maglakad tayo po. Lahat ng loob ko, lahat ay
lalakad tampo. Palalain kayo kapatid, baliting daon tamo, tanggapan ng Diyos, ang mayupayang tutu. Tanggapan saning Ginuy tingdawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katamong ikasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Igpaming migalang kapanlatan nitingay na kay kaming darawon, tanggapan misana ing grasyang gumulot karing matwaming panugali, lumakad king dala ning bayong biye, at hirap keka king pamaglakbeming painturo karing banwo, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabay yake kayo. At kay kan Yat timore, na yoring puso yu. makayat nano king Pasalamat ta king Diyos sa ginuta mo. iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matuliding puryan lakat pasalamatan o lubos mayupayang igpa. Adwan mong ipasyagming kapasalamatan mi kapamilataning pamagtimpiking sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalaming ugali, apatpat ing ketasan mi. Kailangan ipakit mi kalingatsuking kagipitan ing kayapan mo kay kami. Ulinita, kamering sablang banal, pupuryan ming kekang ligaya. Kinlagyuning tunay kapil banaloy pa ikaing panibataning sablang kabanalan, pagparalampumi, gawan mong banal detingayin, king espiritu mo, ban magawalang katawan at daya, ning ginuming Jesucristo. Bayumi daon kusang lub, king pamaylasat kamatayan, kinuwaning tinape, pepasalamat yakeka, pirasone, binyene karing disipulo na at ngana, kwananyeti, ikayungan at kananye, itiing ka na akong katawan na midawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay Batigapunan, kinuwaning kalis, pasibayong pepasalamat keka. Binyiling kalis karing disipulo na at ngana, wananyeti, ikayungan, minum kayo kaniti, uling itiing kalis ning daya ko, ning bayot alanganggang tipan, bibubu para kekayot para karing sablang tao, banketa mi patawaran ning kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpandayanan.
Maligayang higpa kaniting kadwa ng aldo, ning kaya kaming nobena kang San Jose, patulunan mi, kaganakan ming kaya kang anak, ing kamatayan at pamayubli ng mi, daraw ming tinapening biye at kalis ning kaligtasan, pasalamatan ta ka, hinaus mo kaming sumuyo keka, ikesa ng misulusulo, king katawan at dayana, gawa na kaming metong ning espiritu na, ganakan ming Santa Iglesyang makalaganap, babilo gayato, gawan ming ganap king lugod, kami ng Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispo mi, Pasiano, kaya kaming Obispo Emerito, Paul, kaya kaming Maya Papastol, ding sablang pari at diakono. Ganakan mo la ring sablang may ngayang unabi, lalong-lalo na i Monsignor Constancio Panlilio, Reverend Father Marcelino Miranda, ameging pastol mi. Tanggapan mo la Ginoo, king maligaya mong harapan. Pakalulwan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat nilakayanan, kingalanganggang biye, kami ng Maria, Birhen Induning Diyos, Our Lady of the Assumption, patulunan ng Unisite Community, manimunang magdawon ngeni. Ing linde, lating sablang midarawon kapasalamatan. Gawan mo kengang karapat dapat nilakayanan, kaniting biye, kaya, kamiring sablang banal, lalong-lalo na San Jose, at inupad king malmong kaburian, kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan kapamilatanang Esukristo ng anak mo at ginumi. King kapamilatana kami na at kaya, Diyos pang mayupayang tuto, kagom ning banal na Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Kaniti pong misa, mga dita mo, taya ikanta, nune tunggen tayang agnan-agnan, masikan, pambilisan, mabiye kasal pantayanan, ala po nga mong, ala pong commentator, damdama nakatangan salang maus ning Diyos, king panalangin, tiro ning Ginoo. Itangan po, ibami, sambanya, slowly, kaya kami, may pamintuan, katisulit, ihinga ka namin, kingaldo, ibiyemo kaya kami, kingaldo, amponi patawad mo, lingsala ni kaya, anting pamamatawad, karing ni kasala kaya, hemo kaya paisawal, ikabos mo kami, Ginoo, king sablang marok. Patawaran mo kami, potang mamungang pamagbayo, ing pamakiramdam mikeka. Iligtas mo king kasalanan at kaligaligan, para may pong bebendisyon na ning mabilog ming parokya, ting hanggang sa sakupan ng komunidad, keti San Jose, San Felipe, Panlumakan at nukaring pamang lugar. Kabang manaya kami ning maligayang kapanaligan, king pandatang na Jesucristong tala pangabos mi. Uling keka, ing kayarian, ating kayupayan, ating ligayo, manggaman king alanganggo. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo, mo babalik na ding kasalanan mi, no nalawan mo ing kasal pantayanana ni kekang iglesia, pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyet magari, manggaman king alangangga. Amen. Nanong sinabi tamo king balang metong na din, king pamakiramdam, magbayo, mibabayo. Ne, ulitan me ngeni po tam biyaming kapayapan, magbayo na ka. Kapayapaning Ginoo manatili kaya kayungan. Oh, magbayo na ka. Peace be with you. Magbayo na ka na. Peace, magbayo tangan. King pamakiramdam. Peace. Peace be with you. Kapayapan po kaya ko. Cordero de Dios,
ing kordero ning Diyos, niyo ing ginutang Yesu Kristo, king pamakinabang tamo, tatanggapan tamo, ing kayang lugod at kaligtasan, mapalad ning mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat iyagkas miya ing amano mo, kumayap na ako.
Maya abengi po kay kayungan. Dakal pong salamat king pamanagon nyo, king kadwa ng aldo, ning kay katamong noberaryong parangal king patulo ng tamong yapong San Jose. Ding kay katamo pong sponsors ngening kabingyan, yapin po ding taga Unisite Subdivision, Lindale Academy at University of the Assumption Grade School. Pasalamatan at palakpakan tala po. At ing pastul amenan tabe kaya katamong ning kadwa ng aldo, ning kaya katamong nobenaryo, eya po aliwa kaya katamo. He is the Assistant Director of the Archdiocesan Commission on Catechesis, the main host of one of the segments of our radio station, Kwentuhang Katoliko, and he is a well-renowned recollection master and facilitator. Pasalamatan at palakpakan tayo po, Irreverend Father Ramon V. Torres. Dakal pong salamat, Among. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Huwag paming malugod, pagdala na kesa ng biyat kabanalan, ning kekang grasya, patubayan na kami kingang nalanganggang tula, tiyadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Nung pasalamat kayo po kanako, mas pasalamat ko po kaya kayo. Ulining pamikatago na parangalan tayo at penalanginan ng kikatang malapatulonan. The great holy man, Saint Joseph, the husband. Viva San Jose! Bisa ko pang kwento. Metong pang kwento na eh. Napon po migbisa ko San Juan Bautista, parokya na po nga pundong, kata pong baryo King Betis. Kanya pong mayaring misa, ating linapit ka na ako, among, ayun ako po tatandanan. 13 years ago, linapit ko po kaya kayo, ako po manganak, ako po bubuktot. Bilesyo ko po, at sabi yung mga di kata, bala kang di nananak ng Diyos. Kasabi-sabi na kako, pabuktot yu ko po. Pabuktot yu ko po. Aliwayet ang biktutan yu ko po. Pabuktot yu ko po, mo nga na, meniwala ko po kay ngamano at pangadiyo. Ay, ba't balo yu po? Inausay ang anak na, she is now 13 years old. Girl. At sabi na, meniwala ko po kayong pangadiyo at dinilala ko pong anak. Makanya niya po kayo paya when we put faith in the Word of God. Not in the priest, but the Word of God. Amibiyay kaya katam. Dakal pong salamat kaya kayungan. I shall return. Ken pong piyesta. Ako pong makatutok ketang kaduang misa. 6:30. Magtao kayo? Pagdalayo na kami mo. Ikanta tayo po ang himno ng San Jose. Kabang insensuan tayo po, San Jose, ibiyatangan kaya ing kakatang panalangin at kayadwanan. Nuana San Jose, patulunan mi, ikay ngausan mi, lubos saligan mi, pablasang tapat kang mamilatan, kekeng sabla, King grasya miritkan, yawad mo keng pakalulu, King anak mong i Jesus. Nuana San Jose,
Jose, patulunan mi, ikay ngawsan mi, lubos aligan mi, pablasang tapat kang mamilatan. Kekang sabla, liwas siya, lirit kan, yawad mo keng pakalulu, king anak mong Jesus. Inginu manatili kaya kayo, At kekan timurin. Pasiduko kayo para king bendisyon. O Ginoo, panalangin mi, patatagan mo ing puso ing matapat keka. Amen. Lalo mo pang patatagan kapamilatan ing upaya ning kekang grasya. Amen. Ban ing matagulaning ing karelang biye, taimti mapanalangin at pamakiramdam king amano mo. Amen. Amen. Bendisyonan ako ning mayupayang Diyos, Iba, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Muli kong magrasya, mayarine ing misa. Salamat, King Diyos. Esposo ng Maria, Iba ng Kalahingan, Ginoo, Ginong Jesucristo. O San Jose, panalangin mo kami. San Jose, Yan po kanong tagayon ni Said Malakwan Lasauli. Marin sa paglalakad, Lindale Academy. Tsuka po, kayo pa po. Malakwan ka po sa. Tatama po king Parish Hall. Esposo ng Maria, Iba ng Kalahingan, Ginoo, Ginong Jesucristo. O San Jose, panalangin mo kami.